Alexander, Arnold Ocampo, Virgilio, Deborah Ann, Neil Patrick, Ansus, Antonio, Maxima, Oliva, Jose Maria, Emiterio, Filmer, Leonelo, Helen, Noel, Belen, Silverio, Alexander, Romeo, Valentino, Conchita, Pablo, Joseph, Conchita II, Guillermo, Josefina, Antonio, Zenaida, Teresita, Jose, Clara, Roberta, Donata, Carolina, Eliezer, Roberto, Rowell Soriano. At para karinganggang kaladwaking purgatorio, lalo na karetang ala na pong makaga nakakarela.
King lagyo na ningib pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapana ning Ginoo manatili kakayungan. At keka antimorin. Kaluguran kong kapatad, pagmasosyan tayo po ngeni ing kafiestana ning Santissima Trinidad, ing banal na Trinidad, ing kapanuwalan tamong metong mong Diyos, dapat ating atlong persona. Kapamilatan na po niting kafiestan, anya doon tamo king Ginoo, ing turwana na katamo, baka nung mabibiye, kaya bining metong at metong, kinmit mong ganaka, kinmit mong kababan. Tahimik tapos sa guling anyadwan, iting malukang intention para kaniting misa tamo. Ginong Jesus, bilalagme kaya kami, ing metong ay pang ating masabal kaya kami ngan Ginoo pakalolo. Ginoo pakalulu. Hesu Kristo, ligoran mo kami ang king kapupusan, king pamidawn mo, king kaya kambye, para kaya kami, Kristo pakalolo. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, itugtugme kaya kami ing espiritu ning pamisan metong at lugod, Ginoo pakalolo. Ginoo pakalulu. Ing Dios sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawa da ring kasalanan tamo, idala nakataas sana, king biye, alangang Amen. Abe-abe tayo po.